Khada khatang tong tabuk sakari. Khatang khacha tongo, mane bo phaiya ta. Ni ma nono agi hostel rogo nono thango malai phuru nono tam rok hinwi kok rok kasa. Mahai rok ni sao mane khatang khangkha ano call khaidi. Gangkai manwi rok kamna khangkha baba no call khaidi sao ta. Nwng ta nini ma no taisa phirogwi mana da muchungjak? Mana khe to muchungo. Hwnkhe nwng tabuk nini ma no nwng call khaiwi mara man? Mana phano switch off ta. Mobile incoming. Hwnkhe tabuk nini ma si kwrwi khe nwng tabuk nini baba bai tongnai ta na? Nwng nini ma no khatang tongo tabuk hai da? Ma jodi phaikha hwnkhe kisa kaham khe nukhung khalainani muchungo ta. Hwnkhe phaiya hwnkhe nwng bahai khe. Phaiya khe jodi baba ma tongnai ta. Hwnkhe nono nini baba se taisa hostel ni thangnai ma phaikha ta na? Nini mung sakadi. Ani mung wngkha Rosni Debbarma. Roibar thamani. Hwnkhe nwng tabuk nini bihik kwmao hinwi nwng tabuk lukurokno kok kwchana muchungo. Kok kwchao bono jesa jaga phano jodi nukha hwnkhe ani nang number rinai, ani number contact khaina bo. Hwnkhe nwng tabuk nini hik logi song kwmao hinwi norok thana o ba kuno GD entry rok khe khlaijak kha? Khlaijak tongo, bo ani thani copy bo tongo. Hwnkhe police rok tamo sa tabuk chujura? Police rok to dabuksa location naimani mobile switch bondo ni bagwi kuno mane saimanya, dabuk kok borok ek dui din ni bisingo call detail ka rina kok. Hwnkhe tabuk nini hik ba nwng bai tongmani, kebo bai da thangkha na hinwi ba nini khao uansuk ba kebo chara bai da thangkha na, kuno kebo bai da attack khlaijagwi ba tamo wngkha na nini khao uansuk sari? Ang to dabuk obo to kunu saimanya, ang sob somoi kam kajo thang, kam khainai borok kam kajo thango. Ang phungo thangkhai sanja rogo somoi phai bo sapung nogo saichung no tongo, cherai ani dabuk class 7 o pori tongo, hostel o pori tongo. Cherai bo hostel o bo saichung chini bo cherai ekjon no. Ang abo mane kunu jara no kwrwi boro thangkha na chala bai thangkha na bui bono blackmail khai thangkha na bo bini khud khe jekunu jaga thangkha ang bo kunu jara no kwrwi ani. Nwng khe tamo duty khlaina thangmani amo? Ang o DDT spray abo khaina thang IRS ni. Hwnkhe tabuk nwng lukurokno tamo kok kwchanai? Kok kwchao lukurokno abono je ani bihikno jekunu jaga nukha hwnkhe ano contact khaina bagwi. Hwnkhe tabuk bihikni, nini bihikni ayangni borok rok khai tamo kok ri nono ayang da thangkha hinwi nwng kok rok da sahalnai kha ba tamo? Borok bo miya ang miya o naitukha, nini Koileshwar hai tei ayango pura guriwi miya naitukha, ayango nugo hinwi bui sama ba ang miya naitukha. Ani bwrwini bini bibi songbo tongo, bini bukhumui song thangwi chwng sapung naitukha gari twrangwi chwng manya. Hwnkhe tabuk nini bwkrajwk bwkrasong khai tamo nono tamo sa? Dabo ani bwkrasong to sao je ani bwsajwkno je jaga ang rohorkha, ang bujana mana nango, ang abo kunu wngya, atwi hinwi sao borok. Hwnkhe tabuk nini bwkrasong hai rok se sai tongo, hwnkhe nwng tabuk nini logi sono nwng kari siri, nwng se naitugwi pailaiya. Nwng naitugwi se manya hwnkhe, tabuk nini bwkrajwk bwkrano bong bwsano bahai khe nwng yaphar rohornai? Abono ang bo kunu bak manya, norok lukurok je kunu jaga phano nukha hwnkhe ano contact khaidi, ang wngkha, mane, nukna nango bono, bo jaga tong bo saimana nango, karon ta bini nokni borok rok ano chabri tongkha je ang jesa khe kari rina nangnai ani bwsajwkno mohai hinwi. Obo bo para o nungmo? Chini bo Panbua. Bo area romjak? Area khai abo chini Halali. PS khai? PS Salama. Kamalpur under o na? Nini mung khe? Ani mung Dilip Debbarma. Nini logi songni bumung khe? Sumitra Debbarma. Bo amchaini? Bo wngkha Khowai Bidyabil ni.